Malawi Brief. Lero ku Parliament kafukufuku wa skando ya Mallis akhala akupitirira, ndipo izi zili chomwechi lawyer Alexis Kamangira wauza anthu zochita. Tamveserani. So akanka changu kala hivi kupanda warning, kala hivi ka wachiona ndani, kala hivi ka wamwayo mwaizi nyumba mene ankakamba za munthu anapita kwa asing'anga. Tuma MP kumene koko amene kufunika kupemphera musanapite kukampanga interview Frank mupemphere ndi mfana wagunda, ni mfana wowonda mankhwala. So you need to pray. You need to pray a lot, you know, because mutha kumakangoona mkango kusogolo ndi munthu chowonda mankhwala kwambiri ndi mfana nditundawuni muno muli anthu aluka ashapu koma zochitika zawo nzodabwisa tikamkuzukuzu. No, tanena kale zimenezo kunena kuti apolisi akuyenera atiyankhule. They need to address the nation on the allegations of Trifonia Mpinganjira involvement in the arrest of Zaka's mother. Zaka? I don't even know his name properly. Zaka, but it doesn't matter if I know the person's name. But they exist, they're a human being. And if indeed Zaka's mother has been arrested, they're giving us more material to use to get justice for a lot of other people. Pena bagi anthu amapanga zinthu ngati apenga chifukwa chonena zoti mulungu amafuna kuti apulumutse ana ake, you know. Zangati za Melis Hotels anthu angopanga ngati apenga, you know. Anthu anzeru kupanga zinthu zachisawawa za mbwerera, zinthu zochita kuoneka kuti apatu anthu apa. Like zosiya ngati when you hear the interview that was being done in Parliament, you see kuti ino nchani chimechi, waona achisale ndi abwanali like kungoona kuti azibamba nzeru chonchi basi azibwera anthu kuti ndi mabanja awo basi kupeperesa. Ino anakuimbirani ndani andione email, ino phone imabwera pa email. Anyway, the purpose of this call winakuwafusa pa status nanena kuti amene tikupita kukamukuwa Frank Mbeta ku Parliament ndi ndani. So we need to start organizing ourselves as public to shame corrupt people. It's very important. So we should go to Parliament, panja pa Parliament paja ana kugeto ana chenja, no violence. We use our words to communicate, and you don't need to inform the police kuti chan. You can go to Parliament as citizens. That's your part. The major building here, as long as you're orderly, chan, and you know. So it will be important to go to Parliament. Mukaima panja paja ndipo Frank akamadusa kumukuwa ndamanena so kunyimbo yake tizimba kuti chani kapena ndeni naganiza kuti bwanji ningopereka kanyimbo kuti kanyimbo kamene kaka kamene tingaime ndi zina zimene tingayankhule. Nyimbo yamba nayi mukazayiona Gamondi ya Frank ikubwera, mukaiona manzero tikaiona Gamondi ya Frank ikubwera ula kamatuluka, you know. Nyimbo imene tizimba ndi zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa. Ndikuseka koma sikwena kuti zikamwetulira tikuyenera kukhala serious
tikaonekedi kuti tikudana tinzopusa parliament chifukwa ndi nkhani ya serious imene kuchitika apa. So zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa. I see you Clemze ndifuna ndikuone ku parliament Clemze. Zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa, zopusa timadana nzopusa. What is the best way bwerana bwana? Mene ndikupangiramu mukusowa sojana. What else do you need? Everything that I'm doing, everything ndibwera so kuzatani kulibe network kumeko ku Malawi. Timesi ndikubwera ku Malawi, there's no network. I can't connect with you with social media because kulibe network. Kulibe network kumeko, kulibe network. Singabwere ku Malawi kulibe network. Kulibe network ya mubongo mwa anthu mulibe. Network ya internet palibe. Ndi ndizibwera kuzatani. So nyimbo imetu kaimba panja pa parliament. Zopusa timadana nzopusa ife. Zopusa timadana nzopusa. Pena akamaduluka mpama ifa akamvesa chisoni. Wakubayo uyo chakuba icho wakuba Frank afunika kuile lolo Frank mbeta. We need to start shaming people, public shaming of people. People should not find peace. Adibena drama zatu, or they have allowed Indians to steal our money, they should not find peace. There's no peace for Antoguba. So this will be our justice. Justice here to Yamba Toka. My systems agamapoira if it counted justice here to Yamba. So zopusa timadana zopusa ife. Zopusa timadana zopusa. Zopusa timadana zopusa. Ina wakuba Frankie wakuba anatibela ndalama zatu tinamufusa Frankie pension anatibela pensioniyo tinamufusa Frankie ndalama zatu anatiyanka zilindira mwenye amalilisi. Koma nyimbo zili tawanga bwino chekuchankwetu unali anthu kuti they are very very creative, but creativity yao amayuza kumapeka nyimbo zotuwana. They felt timakwera ride because I used to play football. I was a footballer, by the way. I don't look like it, I don't look like a lot of things that I am, and I don't look like I'm intelligent, but I'm super intelligent. So saka pa nyamata ambiri andevu basi chimene ali nacho yondi ndevu akankhani ndevu basi, nothing else here. Pamene ne ndevu ndinazo ndineso wanzeru komaso I'm funny, I'm funny like banta ni mata. Komaso ndikafuna kuti ndikukuzule mkuzukuzu uyu umene unapita ku college, unapita ku chanku mkuzukuzu umene unapita not even ku chanku mkuzukuzu umene unapita ku Gowe mkuzukuzu umene unapita ku international schools, to serious international schools that you go because ndi wanzeru osati because undi ndalama koma chifukwa ndi wanzeru. So anyway, mene mamenya mpira when I used to play football. So I'm not being proud. I think sometimes when I'm making jokes, people he's being proud now. He's losing it. He thinks he's above, he's on top of the world. No. Ndine mweja. Amendi kupenga oja. Ndine mweja amendi kupenga oja. Kuti muziyamba unada he's being proud. Muntu ndikupenga ndikhaso banji proud. Muntu mesa kuti ndikupenga. Chiyambire 2024 ndikupenga. Sinapengebe. That's an interesting one. So I was a goalkeeper wa Chanko FC. Ndeti mapita ku trip. Ndeti mapita ku trip kuti makhala kumbuyo kubaki kuti ndende kunalize kwaya. Ndeze kwaya imaimba nyimbo, imapeka nyimbo pompo ma nyimbo zake zotuwana. So I should be honest with you. Ine sinaimbe po nyimbo zotuwana. Kuma nyimbo zotuwana zimakukwaza muntu, zimawaza like kuma bese ungoyamba kuseka weka. It was funny. Unfortunately, zinto zoyipa zimakhala easy to adopt. And zimakhala zo it's interesting and zimapanga stick.
That's how the devil works. Into so bad things quickly, you know. Have you ever seen how malo when you do now kajeti ngati nchalichi you know entire meditation? It's very easy for you to be tickled, you know. Pwede limagwira kwambiri nthawi kuti ukhalichete nthawi nena kuti wena ukhala serious pwede limatha kugwira munthu kugwidwa ndi pwede. Yeah, so anyway, I was just saying about creativity that dwazos. So anthu tikapita ku parliament iko titha kukapeka nyimbo zambirimbiri koma nyimbo ina ndi imene wakuba Frank wakuba atibera ndalama atibera ndi ndalama zake sizachibwana ndi phwamwamwa. Do you know that 120 actually to manage 128 billion it's actually 129 billion because it's 128.7 chakuti billion, so it's 129 billion. 129 billion, do you know at the market value yakwacha how much it is? If we are being moderate, it's 75 million US dollars. 75 million US dollars. 75 million US dollars at any level in any country. It's not a joke. Value imene inapangidwa yoyambiri. So tizikamba ma dollars. We have to speak in dollars. If you have to speak in dollars, you see that value ya bank ya hotel yoyambiri imene anapanga about 25 million US dollars or thereabouts. 25 million US dollars or between 25 million to 30 million US dollars. That was the value that was made. Kumangaja aigulisa with more than 45, with an additional 45 million US dollars. So when you look at that, when you look at those figures, this is not a joke. So tikamati wakuba, we're not even exaggerating. Wakuba wake ndo wakuba kuposa wakuba ni food. So today at Parliament, mama ono follow mama ono by 9 o'clock akala kuti ajina Frank Ajaro. So be outside Parliament, nyamulani my plug, no violence. Use your words, communicate. As a public, we need to start shaming these people. And tamina samaindi monyangwa in town. Tizakuwa. Tizakuwa. Chimbava hicho, whoa. Simple gestures of the public that goes deeper, you know, and that changes the narrative. That changes the way we see it, you know. And tamina bandrama za Malawi. Asamabeze kuti basa kuenda nyangwa. No. That time is over. You know, pamene APM nkukuta moyo akupanga mbali yake. Ifesa Malawi tuwena uta kumapanga mbali yatu. Osadikira. You Alex ngati ukupenga tipengera limodzi ada. I love you Alex. Or I and you Alex ngati ukupenga tipengera limodzi. Akulu. Munthu akubera 128 or 129 billion. Usapenge? Wanina kuti ukupenga. Mukudabwa chani? Ngati ndikupenga mukudabwa chani? Ngati atibera 129 billion. Ukwena kubera. Okay, munapita ulimbe. Or we should hear stories. And hamina amapeza kuti abira 20,000 achoka kumulanje. Or achoka kuti achoka kumudzi kuna wake. Nde afika mulimbi muja. Nde madolo amulimbi maja. Acheza ndabera ndrama. Ndrama zija abera mwina wasali beso transport yopitira kunyumba. Munthu amapenga kai. Amakhala pansi munthu nkulira ngati chitsiru. I've seen people do that. They, you know, tindrama timene amabera anthu timakhala tochepa. Ife atibera 129 billion. Tikwena kupenga kai. If we are normal, we have to be mad. We have to be insane, to lose it. We have to lose it, you know. Njala mene lili kumalawi kuja munthu sapenge. Zomwe chitiko kumalawi zopenge saka. We have to be mad, kumene. If you are not mad, ngati sukupenga, you have a problem. Don't say fetu kupenga, amalawi ife. Nda tationa don't say kupenga. Kamangira sali eka. Amene tukupenga ndambi. Wakuba Frankie, kuba. Wakuba huyo icho chimbava ipepelele chimbava. Anything that we can think of
creating chanja. So I don't want to disturb a person to konzekera zinthu zosiyana zimene zikuchitika lero, ma interview, ma chanchani, komanso zina muzaziwa kusogolo kuti ndikumapanga chani. Why am I awake this time? Kugona sikumaone ngati kuti sikukhala priority. Kugona ndikumagona. Sizingatheke kuti from 2024 ija ndisamagone. Sizingatheka nithakumwalira kai. Sleep is good, is important, but sometimes we exaggerate sleep. Osama kokomeza kugona. Timagona kwambiri. The problem amalawi sikuti sitigona. Our problem is timagona too much. We sleep too much. So I've slept too much as well at a certain stage of my life. Nimagona 8 hours. I think 8 hours is too much time. The world will tell you, no, sleep 8 hours. I think it would, if you sleep 6 hours, you're good to go. But Malawi, we sleep too much. But there are also times where I can sleep 8 hours, I can sleep 10 hours. But in how see kuti tigone. There are times yonera kuti panopa ntikuyenera kuti tisapetire. Tione kuti Frankie akuti chani ndipo ma MP. Tiapemphererenso ma MP. Anthu amene mumakhulupirira Mulungu, pray for them today. Because achina Frankie ndi anthu agunda, timati gunda. Ndi anthu amankhwala. Atha kufika parliament kumakangone ngati chinkango. Achina Noyo kukanika kufusa mafoso. Achina Baba kukanika kufusa mafoso. So we don't want that. Paja ku parliament kukumagwadu zitumwa. So sitingazi kuti zitumwa zimachokera kuti. Lero kuyaka. Thank you.